Drugs sakai, drugs nakai, langma kamawi hinino sawi mano. Tiprasa sikla rok phiaba obahai keno mangplika sawi phaiga tini kokti salni salmariwo Agartala bubakra khorokja tiprasa takuk maya ganang obahaino tini nugui khorokja tiprasa rokno belakheno tongmung setra nukmani hayakeba kaisa tiprasa ongi tongdutui sakni hawono tongdutui no tini manui setra thumui bubakra khoro omo manui setra thumani rang mangkangke tini drugs pai drugs nao lahar kasarano thuwe medicine hayakeba busu drugs naja lama kasaro tuija khe nukmani yakulo bo o takhungno ringgui nahuri singmani yakulo sawi khnarika o takhuk ang tabu drugs na yakhe tongi mania hai hinino tini sawi khnari mani o khoroksa takhungno au lukurok tamungke tini drugs sawi mayung suk botorya nokasuk bochuya phiaba haifano se o tiprasa lukurok wairi wai obahai nakhake thuye hini sajagoi tongefo tini kok busia tiprasa hinjakne rok haikeno langma kamawi tongo hey hey yang phai da yang phai ya yang sare phai tala jedi nang tamo kuno drugs rok de natre ha ha sawo drugs da tanggui noro hayung pa no kana de drugs sa khangkai langma sersungne gerei neng tini sikisa nin choi dong neng drugs samang sama nin chori bo jaga sogoi neng sai dama neng tini phan tongoi se omorong na tu sai dong kam khlai nai